kitharimo. Bangi bakaongana kenda bona kitharimo bagaita ongo, lakini narua Mwathani Murungu agugwita na mantu ja kitharimo. Unthikiire bwega nkuritana nontu nanditanite. Kwou ukamenyera rwatho rwa Mwathani, umenye ugwe ukatharimwa. Nontu ruteto rwauga atiri, kitharimo ri, ni kiri baria betaga na mitire iria yagirite. Narua ndenda gukuuria kiuria ndi muthinjiri o Murungu. Ugwe i mitire mibi witaga nayo, nontu thaa iria ugukiigama numenyaa nkoro eku itiumba gukwaia. Weta chorochorone, nwitharwa wiji ambitite chorochorone. Weta kuia, nwitharwa wijite ugwe mwamba untegete ukari au, na nubangite, narua ino ugeta na wiye. Nubangite ino ukauna. Inya wi mwamba ura uunite inya kanisene kwa naia. Shetani ashindwe. Kwou, narua kwerwa kitharimo ri, ni antu baria batitagia na mitire imii. Na ati nkwenda ukwira, mwitire juu witaga naju, ni antu babaingi bakurumaga, bakurani. Nurathithirio uju. Ta igita rimwe twi cukuru, kirasine, mwarine o kirasine wi muntu wetite eka kioro au mwarine o kirasine. No gikonania kia muntu. O uria akeja akauga, "Araurwa, araurwa." Ugwe riria uthithagia bubuui, miromo ya antu itiumba gukutharima. Na ukiambiwa ubarikiwa, ubarikiwa, unabarikiwa. Antu bete bakiugaga, "Ura, ura, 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 ukaura." Na ati nkwenda ukwira, ruteto rugukwira bwega kabisa, rwakwira kitharimo ri, ni kiri baria betaga na mitire iria yagirite. Kwina mitire yagirite na kwina mitire mii. Guciunganiria, mitire ya umaramari, ya uthungiri ta nandi kwina kutharia nja cia antu mono. Baria bakaraga au, batiendaga gwita ngugi. Ta nandi barita arume ba itha sponsor. Muntu ageka ntu murume wa itha, ugwe mwari untegete uria wita ntu murume wa itha sponsor. Narua Mwathani akwenda wita na mitire iria yagirite. Wambiria gucwa na njara ciaku. Murungu wengwa augaga atiri, "Atabariki kazi ya mikono yetu." Akatharima ngugi cia njara cietu. Niki utiendaa kurita ngugi na njara ciaku? Niki utithuganagia ta bangi mona bakiendia smokie nau njirene, bakiendia kinya tumbangu, bakithithia tumantu twao, kenda ona gintu? Ugwe urara uthuganitie mantu jamathuku, urara ugwe uthuganitie uria ukathithia bubui. I nja iriku ukatharia? I mukuru uriku wina mbeca ugagwikira ngari nene na umagare wite? Kinya narua utite kinya kanisene, nontu ugwe nubangite mantu jamai, indi umenye utitharimwa. Ankwire bua nkuroreria utitharimwa. Ugwe wiaga into bia itha, ugwe waia kinya na karamu, ugwe utitharimwa, nontu berwa kitharimo iki muntu uria utithithagia bubui. Bwana Yesu asifiwe. Uga amen, tia gukira. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani gagakumwa. Ugwe kitharimo ni uria utithithagia bubui. Itharimo biaku biitaga atia? Ibithaukaga, kana wita kiatharimo giakara ta mbura ikienda kuura, mukunga mbura jukeja, gikaura. Ugeeta ugakuiria kwona mbeca ikaurira njirene, kana ugaciona ikeja njarene na igeeta ta ruo, nontu bwa kwithira ti ntharime, nontu witaga na njira imbi, ucicwaga na njira imbi, ucicwaga na umaraya, ucicwaga na wamba, ucicwaga na njira ya urogi. Kaba ukaroga bangi kenda wona mbeca, kaba kinya ukathithia untu buthuku, nagwe werwa kitharimo utikiona, nontu tini nkwaria, i ruteto rwa Mwathani rukwaria ndene ya Saburi 119. Ruriuga, kitharimo ri, ni kiri baria batitaga na mitire, sorry, kitharimo ri, ni kiri baria betaga na mitire iria yagirite. Nandi mwendwa wakwa, ntega bwega, wi nteto iria uthuganitie itiagirite. Nuthuganitie kinya uria ukairia muntu naarua na wone kumutunya. Iu ti mitire yagirite mbere metho ja Mwathani. No mwanka umwonerie bwega. Bamwe bera muntu, "Mpa thaa ici." Ti kuru baramenyerie, "Mpa thaa ici, ndeta ntopu, ndeta nkumbate, nkuretere." Acoka agotunya. Wamwariria akwira, "Ina twandikanirite," bukambiria kurwa, bugaikania borisi. Thina ikaingia, mbeca iria ukari nyingi nkuruki ya iria ugukara acio ugita kuthitangana. Nontu bwai, muntu uria ati mitire yagirite. Mwendwa wakwa, nate nkwenda gukwira, Mwathani nakwenda wita mitire iria yagirite. Baria berekerete rwatho rwa Mwathani. Ukirikira rwatho rwa Mwathani, kumenyerera watho wa Ngai, nikuo kumenyerera mwoyo na augi, na irikaniro cia Mwathani, iria arikanire na atheru. Kumenyera watho wa Ngai, kumenyera mwoyo na uume. Bwana Yesu asifiwe. Baria berekagira rwatho rwa Mwathani. Rwatho rwa Mwathani rwi ndene katiba iji. Na katiba iria tukuthithia nthigurune cionthe, wana Kenya, babwi buntegete, iriraga kubua nontu tutiambite kujuria katiba iji. Maandiko ja Mwathani. Baria barirwo, baria bakatharimwa, ibaria berekerete rwatho rwawe. Nikio kwona muntu akiita milioni cia mbeca, ikagaruka, ikaguruka ta ruo. Agiita agaka ma foundation jamanene, jakaja utheri. Kwou ni atia nkwenda gukwira? Cwaga gantu karia katharimi, ita na njira injega, ita na mitire imiega, cwa into biria bitina kuunganirua. Ukienda kuunganirua, kara ta Elija. Elija, endo bakwa Elisha, barita, areta kwa munene, ararega kuria bii mugiro, ararija nyani na ruuji, na arathongoma nkuruki ya baria bakuria bii mugiro. Kwou ti akurijaga bii mugiro, ti akuuga narua tukamwonia, narua tukamubangira uju. Ugwe kinya njara ciaku nuthithitie bubui, cietura tharike, wakunyanira mwana o muntu, noragwa, na ugwe nakwira nathikwa, na nwiji igwe utumire oragwa. Untu buu bui, kitharimo utikora ukiona. Ugetaga mantu jaku ukathithia, jakathuka. Na atia narua Mwathani agukwira, kitharimo ibaria betaga na njira iria ciagirite. I njira iriku witaga nayo gwe untegete, nontu nuntegete ri, witaga njira iriku? Namba 2, antu baria batharimi ni baria berekerete barikitie mokuji jao. Antu baria batharimi, ibu Akristo bwitite kanisene narua gwita ukuji. Ugwe gwita inya ukuji ta barabara, ugamba ukaukitie maguru ta Paulu, indi ugwe uti no ukaukagia maguru ta Paulu. Ugwe withairwa witite na kombo kombo. Shetani ashindwe. Nata nkwenda gukwira, kitharimo ibaria barikitie mokuji jao. Wauga nuonoki, antu bakona nuonoki. Wauga ugwe witite kibiricia. Antu beja ti bakwithira kithirune, bakethwa wi kibiricia. Nontu ukuji bwaku nukujirire, uuni mbitite kibiricia, na ugakinya kibiricia. Kwou narua, ina witite. Kiuria ugwe ukari nthi untegete, rindi kuria narua ina witite. Womba kwithirwa ukuji bwaku ukujirire mwakuru narua. Wamwira, uuni ri, ankuuga ncicie kanisa, uuni ndienda gwitiangana. Na wititie, indogodogo witite kujukia bwita nayo, ugwe inya utitite inya kanisene. Ina witite narua, ni Mwathani agukuuria. Kitharimo kiri baria barikitie mokuji jao. Narua ntuku iria twitaga service. Service riria ngarita service, ita kenda ikathondekwa tuchuma turia tutikaunikange, igekirwa wiri, ikathithua, igakara te njeru, nagwe itaga service. Itaga kiumia, kanisa ni ruguri inyingi. Omba kuthi inya ruguri mwarine na utitaga. Niki utitaga service? Ugeeta withirwa muunjia ta Bishop Kendi, akurere nkoro eku, akwathe na rwatho rwa Mwathani. Na ikio gukura kitharimo, ibaria betagira rwatho rwa Mwathani, baria barikitie mokuji jao. Mwendwa wakwa, rikia ukuji bwaku. Ugwa nuonoki, ukauga nuonoki. Atongeria betu baria bukwenda kura narua, thikieni ukuji bwenu. Tiuga Bwana Yesu asifiwe, ndaika 5 ikithiraga ukurumana. No mwanka urikie ukuji bwaku, etha ugire Mwathani akumwa, akumwa uu, na warie nteto cia Mwathani, no mwanka mwisho jwaku ukiinga uinge na maromba, ti irumi. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Rikia ukuji bwaku. Ugwe uuni nkabuthithiria njira, thithia njira, rikia ukuji bwaku. Ti akuugaga nkathithia na utikuthithia. Narua Mwathani gantumite nkuroreria, nkwira atiri, itharimo utiona. Ugiete kinya utonye unenene buu kwithirwa uti itharimo ukonaga no, nontu utirikitie ukuji bwaku, wairagia antu ukabathithira na utibathithiria. Na kinya gwe mukuru wi njeku gwe untegete, rikia ukuji bwaku gi family eku. Wamira, uuni family ekwa, uuni nkathithia una na una, thithia twone. Mathithio, wonokio na ukuji, ukuji, reka bukujairwe i mathithio jaku, nkuruki ya kuuga kanyua gaku. Kwerwa kitharimo, ibaria barikitie mokuji jao. Umwe akari nthiguru aure ntega akoria atiri, menya ndi kiroria ngakuroreria. Akoria, ikiuku riku riu akuthoma? Ndithoma Saburi 119, Psalms 119. Ndi namba 3, ningi ni baria batitaga, batigitaga bubui. Baria batharimi, babatithithagia bubui. Wite ukande itharimo, ukatharima, ukatharimithia aana baku. Wete ukiandaa mothuku, nou ukwandira family eku uthuku. Wete ukiandaa mothuku uri mutongeria wetu, nou ukwangira nthiguru yetu mothuku. Kwou tigana na uthuku, narua Mwathani ekwira kitharimo ikiri uria utithithagia uthuku. Antu babaingi ibagite itharimo babu buntegete. Nontu bwa kwithirwa mantu jaria bathithagia, ija mathuku aki. Kanyua ka antu riria gakurukite, geetaga gakibaraniaga, nu urathithirie uju, nu urathithirie uju. Igita rimwe, kamuti gatagarite muuro jwakwa. Gatagara kaeta karungama uu kaandia gaca. Nandi igita rimwe twonaa tukuiwa, tukuiwa tweta twakagita. Nandi nkwami muundene ndambiria kwigua antu bakiuga, "Nu uragitire ndagaca araura?" Ndairira, ndira Mwathani, Baba, indagitire kenda ntikaiwe, indi Baba, irumi biu bionthe bigantethia. Ndambiria kuuga, "Ite Mwathani, natia nkuthithia? Kana ngwakira antu ba ndagaca, natia nkwenda ukwira?" Gukurukira kuthithia bubui. Garuka naarua uthithie bwega, kitharimo ibara batithithagia bubui. Baraka zako zimeharibika zote juu ya kutenda mabaya. Jaria uthithagia. Matendo, matendo unayoyatenda, maneno, maneno unayoyanena, Mungu, Mungu anayajua. Darubeni ya Bwana inakuchungulia, inakuona. Ukimbie wapi? Inakuchungulia. Ujifiche wapi? Inakuchungulia. Ni heri utubu. Ritho rire Mwathani, mantu jaria tuthithagia twomba kuthithia, ethei mukuru akathithia mwekuru atiji, na mwekuru atura amwitikitie, indi ndarubeni ya Mwathani nigutegete. Ndiathoma Kuguurua 22, nkaigua muthithia bwega ete na mbere kuthithia bwega, na muthithia buthuku ete na mbere kuthithia buthuku. Mwathani neejite na itui riawe ri njarene, na ibio itharimo biu akuuga natharimite baria batithithagia buthuku. Bwana Yesu asifiwe. Uguo ntegete uthithagia atia? Cithuuche nkoro eku, ugaorota uria ungi, nontu antu baria baingi kinya kanisene kuu njau akauga, "Ai, jau, ing'ani ukwirwa." Ugwe ciorote ugwe wengwa, no ucoke, wite mugogo juria jwi ritho riaku, umenye natia nthithagia buthuku, gucambania, kugutana, kwinjira bangi marinya, ugieta kwinjira aana ba ithe marinya, kuroga bangi, ni buthuku ithairwa ukithithagia. Ukaroga aana ba antu, kinya nandi antu ibakurogerwa aana. Muritwa wa cukuru akarogwa. Thaira kigiro giakuira no metho, no thina, no thina. Na ugwe we ngwochi ukaria aria uthithitie buthuku buu. Nwiji uni ini nthithitie bubui. Narua ndi kiroria kia Mwathani ndienda ukwira atiri, tiga kuthithia bubui. Wite ukithithagia bwega, nikenda ukatharimwa. Itharimo biiki njarene cia Mwathani. Na nakutharimana. Mwathani nakutharimana. Abariki Bwana. Abariki, abariki Bwana, abariki, abariki Bwana. Kitharimo ni baria batithithagia buthuku. Nagwe uriuga kitharimo nonga ugacua utuku na muthenya, nonga ukarara uti toro. Ari, ukathithia kawega, ukipanda mema. Waanda wega, ugaketha wega. Andire inya family eku bwega. Arariria inya mwekuru bwega. Arariria mukuru oku bwega. Thikanagieni bukiumagara. Riu ibo batirikanagia. Inya ibo nkwona bantegete au uu. Inya bemethene na batarikania. Chai ya bakunywa baimbanirite. Nontu bwai, batirikanagia, kothithagia bubui. Riria ugwakania nkoro ya mwekuru oku, gokuthithia bubui. Riria ugwakania nkoro ya mukuru oku, gokuthithia bubui. Riria ukurega kuthithia nduti ciaku wi mwekuru, gokuthithia bubui. Thithia bwega kenda itharimo bikuthingata. Kuna baraka, wicio Mwathani ugwe wi mwana. Thithia bwega, heshimu mzazi. Uheshimu muciari, juu mzazi ni Mungu wa pili. Ugwe wi mwana untegete. Uheshimu muciari oku, umwe gitio, umuragie natia ukwenda ngutethia, nkoro ewe ikamanira. Nontu aana bamwe ibekirite aciari pressure, nontu bwa kuthithia bubui. nakunyua ndawa cia kurebia, nakunyua bangi, aikwa cukuru atithoma, na muciari agicwaga mbeca na thina, nukuthithia bubui, na utitharima ukona, kinya ethia nukwenda gukara bwega, ukinyua ndawa cia kurebia, winyunyaga bangi, ukiaragia bubui, ukirumanaga nja, winyunyaga tucobi twa aibu, umenye ibu bubui ukuthithia. Wibo barungama na nja, mukuru akethirwa atirungama nja arumana. Indi mwana akarungama nja arumane. Kwina muciari nkwona antegete akirira methori nkorone ewe akiuria Mwathani, nata mwekuru uria akuuga, nontu mwana narungamite na amuruma. Nata nkwenda gukwira narua, tiga kuthithia bubui. Wi mwini ungi o Methodist uga, ntikari nogua ni gutethagia bangi, nthithagie magita jonthe jaria jagirite. Uthithagie magita jonthe jaria jagirite, no ti hasara. Uni imponjete ndamenya guti hasara kuthithia bwega. Wi antu bara nabo bathithagia bwega bagacoka utara hasara. Ethia agotethia muntu ukoria, "Nuu uyu uju ndiratethagia?" Ankwira mwendwa wakwa, uu utethetie tu ugakuria, Mwathani niwe ugakuria. Na narua Mwathani gantumite nkuroreria, uenderee na kuthithia bwega. Kinya ethia nuthithiria antu ba family bwega, benderea gugukocoa na kwenda gukumagaria kinya nja, endelea kutenda mema. Eta na mbere kuthithia bwega, mwendwa wakwa, wontegete. No ucigwiragie ndene ya Mwathani. Afilipi 4:4 iriuga, "Gwiragueni kairi, na kairi gwiragueni ndene ya Mwathani." Giragia gwi comfort ukagwirua. Nontu ti antu bonthe bagakwenda, bagakuthithiria buthuku, bagakwinjira marinya. Paulo na Sila baikirwe korokorone na utiu bathithitie. Narua inkwenda gucokeria muntu kiuria uu untegete. Uu uragia atiri, "Mwathani, nontu nkwona jaja ri, na atia nthithitie?" Mwathani ambira ngucokeria atiri, ngikuragia kiuria iguru ya riu kiu uragia. Jesu ri, akiurwa na aurwa mijeredi, na atundua, na ekirwa nkobi ya migua mutwe, na acoka aurwa, na atia athithitie? Utiu. Utiu athithitie, mwendwa wakwa, ugwo ntegete. Na ikio giutuma wona ukinyamara tu, juu alisema, "Hata sisi tutafuata nyayo zake." Nandi ugakinyira makinya jau akinyirire, ja uchungu, ja gwikirwa nkobi ya mutwe, ja uchungu bwa kurumwa inya i mukuru. Watega ara bumite na ara bukinyite, akumagara akwambiria gucwa nja ingi, uchungu bwa kujura nkorone. Indi ndenda ukwira atiri, ukathithia bubui ukamugirira marogi. Bwana Yesu asifiwe. Jukia kanya ga kuromba. Hana akahomba. Hana atari na mwana. Na baguri bari ekuru bairi. Na Hana arakara akiriragira Mwathani. Mwekuru uu ungi nari na twana na we atari na twana. Alililia Mungu, akalilia Mungu. Hana akamulilia Mungu. Na wewe lilia Mungu, na nitakusaidia kulia. Tutaomba pamoja, na nitakupea namba yangu nikitoka hapa. Ugwo ukurira mono. Hana aratura kuromba. Ukagiria mukuru marogi nontu wa kuthuka. Jukia kanya komurombera. Jukia ukathithia bubui. Narua ndita na mantu ja rwatho rwa Mwathani. Wathikira rwatho rwa Mwathani uinyirike, uthithie bwega, ucunue rwi uangure kiratu, warirue bubui uruge irio bithongi. Nontu bwai, nikenda uthithia bwega, wija kuriwa mawega i Mwathani. Igita riria tugakara kuriwa, tutikariwa. Ninkariwa, ninkariwa, ninkariwa ni Ngai mumbi wakwa. Ninkariwa ni Ngai mumbi wakwa. Mathina ndanathina ninkariwa. Kumenwa ndanamenwa ninkariwa. Ninkariwa ni Ngai mumbi wakwa. Igita riria ugakara kuriwa, mawega jau uthithagia, ukauga narua ugatara hasara, usihesabu hasara. Mwathani akwira ugatara hasara. Nontu i Zaburi 119 nkuthoma, namba 3 iriuga uju na amicokere kairi, "Ningi ni baria batigitaga bubui, bau ibo batharimi." Nandi ukarigia ui na ui bungi. Kumba kwithirwa ukari nthiguru uu antegete kinya we askari, uriuga, "Uju uni nkamutwira mikora acutwe." Usitende mabaya. Ukathithia bubui, tiga. Mwathani agugukania, narua antumite ngukania. Ugwe muntu uu rekana nwe, Mwathani agakurwirira. Ukathithia bubui. Ukoragana. Na narua muntu wonthe uria untegete, ajukie uu mwaka ya kuthoma Exodus 20, kuma 20, ibuku ria kuma 20. Iriuga ukaiya, ukathungira, ukooragana, ukathithia bubui. Maandiko jaja ijotukania kabisa. Na ncoke gi Saburi iria mbariririe, Saburi 1, Psalms 1. Wengi wanajua hiyo maandiko. Bantu babaingi ibaiji. Niki? Nontu uthomaa na ukamenya na utiujuragia. Iriuga atiri, uria mwanya jwa baria bagiru na baria bai jukari, iu itaitu. Kitharimo ri, ni kiri muntu uria utitagira kirira kia baria bai, kana arungama njirene ya baria beagia, kana atinda gikarone kia baria bathumbanagia gikaro. Nkariria mantu ja gikaro mono narua. Indi ri, rwatho rwa Mwathani noru agwiragua niru, na rwatho o ruu noru athuganagia untu bwaru muthenya na utuku. Akaraga ta muti juria jwandi miukine ya ruuji, juria juciaraga ruciaro rwaju igiita riaju. Ibuura riaju ritirigwaga, nawe untu buria athithagia kinya buriku bukariba. Baria bai batikari uu, bo bakari ta rukungu ruria rugurukagua ni ruo. Niuntu buu, baria bai batikarorungama bairikiritie igiita ria igamba, kana baria beagia baciumia ntundune ya baria bagirite. Nikwithirwa Mwathani naiji njira ya baria bagirite, indi njira ya baria bai ikaura. Kitharimo kiri o baria batikaraga ikarone bia baria bai. Gikaro kiria witite narua igiku? Kwina gikaro kimwe gia attack, ugatakwa. Ta kia urebi mono kia ja attack, ngurira nani ngakugurira. Wamama nyomba ugetwa na thimu, abo kwararagia na mwekuru bwaria cia nja, ukaumiria, mucore agwita akwira nju. Ko mami nyomba, ki muka thai, ija. Ugetira au. Weta agakugurira, nagwe ntuku iria ugaciona, ugeta umugurira. Uti maendeleo uthithagia njeku, nontu nwatakirwe ni acore. Ikarone biu bia baria beagia, baria bathumbanagia. Ikaro, kitharimo, kiria utitagira kirira kia baria bai. Antu babethi mono ibagwitira irira. Kithia inchobi bakagurwa bakerwa na bweta barume na weta baure. Kinandi gachobi ga ntuku imwe gautethia ata na inya gatinyiragia kiu ni mbogita kigagwikagira. Ndate nkwenda ukwira, uma irirene bia bitiagirite. Uni ambitite kuthiria thaa ici, nontu aja TV-ine, ti umwe ta kanisene. Ndauma aja ngeta kanisene Kathiranga, Gift of the Holy Spirit. Unthigate no tukarombe nkuruki. Indi ndienda gukurombera thaa ici, nikenda Mwathani Murungu agakwonekanira, nikenda ukauma ikarone biu ukaraga, nikenda ugatiga achore babai, nikenda utiga kuthithia bubui. Werwa ukathithia bubui, Psalms 119. Kitharimo, kenda wone itharimo. Womba kwithirwa utura wi maskini, na nwaiyire, na uraiya milioni iria waiyire, na uraiya biria waiyire, na urathithia jaria uthithirie, indi jatibujaga, nontu ugwe utathithirie bwega. Womba kwithirwa nutecaga mwekuru oku, utiragwiragua, umuthomagira na ukamuringa shuti. Uthithagia bubui, Mwathani no gukania narua, tiga bubui. Kwou nkarombera nja iria iti na thiri, nkarombera na gutesa aji. Antu baria baingi gutesa baria bakuru. Muntu umukuru agateswa nja, utukamunenkeria gintu kinya gia kuria kana gia kunyua, na kinya gwe ugakura, ti akuthithiria uu ukuri bubui, kwa sababu hata we utazeeka. Ti akuthithiria uu wajitue bubui, ti akuakani ukimwi getire uchwa. Tethia mwaji, nikenda uthithia bwega, nagwe ukariwa mawega i Mwathani. Aturombe. Ibwega Jehova. Ibwega Mwathani, ibwega Jesu. Ni bwega Mwathani nontu bwa kiugo giaku gia ntuku ena ario itu Ngai. Baba, reka Mwathani baria banthikirite bambirie kuthithia bwega. Gukurukira Mwathani kwanda wega na antu bagaketha wega. Muthikiri, mutegeri uria untegerete Mwathani, garura nkoro ewe Mwathani. Uria ukubangite kuthithia bubui narua Mwathani, agaruke Mwathani Murungu wanje uria athithie bwega. Uria uturaga athinitie mwekuru Mwathani, acoke Mwathani kwenda mwekuru owe ntuku ya narua. Uria uturaga Mwathani athinagia aciari, mwana uu untegete Mwathani, Baba urogwate kugarura muturire jwawe narua Ngai. Ndaromba Mwathani Baba ututethie kuthithia kuthithia bwega. Murungu wa njuri baria baiyaga Mwathani, nyamba nubonokagia itu Jesu. Na baria bakuiya mbeca cia Kenya Mwathani, Murungu wa njuri babareka bamenye ibo bui bakuthithia, bagaruke bathithie bwega Ngai. Utukanie narua kuthithia bubui. Babaajie baria baguteswa, bakagaga kinya ndawa ikuthithirua bubui. Nja iria bari no guteswa, babareka Mwathani Ngai. Nja iu igaruke bathithirua bwega Ngai. Ndaromba ugarure ui narua, Mwathani bwe wega Jesu. Tetia wega bwaku Mwathani, riitwene ria Ithe na Mutana, na ria Kirundu Umutheru ndaromba na gwitikia. Amen. Amen. Omba kwithirwa nuntegete, na utura kuthithia bubui, na nukwigua narua kugarura nkoro eku. Uga uju, uga igwa Mwathani, uga ndikwija kiri gwe. Mbonokia. Ui bu ndirathithagia Mwathani, ibu butumite mbaga itharimo. Mwathani, ntethia gutiga kuthithia bubui, nthithagia bwega, kenda nkona itharimo. Uga amen. Baba, inkuromba na mutegeri uu untegerete Mwathani. Baba, ukiao Jehova ethithagia buthuku na nkoro yawe nikwenda kugaruka. Baba, nugarure Saulu akithithagia bubui, aracoka gutumiria kiugo giaku Jehova. Aru akagarure baba ingi baba ntegete TV-ine, bambirie kuthithia bwega mbere ya metho jaku Mwathani, na iriitwene ria Ithe na Mutana, na Kirundu Umutheru ndaromba na gwitikia. Amen. Tharimwa sana mutegeri o Weru TV. Uni mbitawa Bishop Kendi Kaimenyi wa Gift of the Holy Spirit. Uni ndi Mumiru o kuku, gwakwa i Katheri. Gwakwa i Katheri, Kinja yongwa, ni utonyerete njira e Kinjo. Indi naria mbathanaira mono i kanisene, Aramisi mbithairwa ndi na maromba ja deliverance, ngitethagiria antu nkoro ciao, na uni ndi kiroria kia Mwathani. Ambwire uroria imbi, nontu baria bangi bauga uti kiroria, Jesu niwe wari kiroria. Uroria ukathoma ndene, weta uthome ndene, 1 Corinthians 14. Namba 3 iriuga, na uria uroragia ni antu aragiria, akibongagira inya na akibaboragiria. Na kiu ikio kigongwana kiria nkuthithagia, kenda nkwongera inya na nkuboreria. Wenda kumbona, jukia namba ekwa, namba ekwa ya thimu i 0727 929291. Ancokeria kairi, namba ekwa ya thimu i 0727 92 92 91. Ndauma aja, ngeta mwanka Kathiranga narua, ngatinda Kathiranga narua. Mwathani abutharime, karibuni sana. Indi Aramisi iro mbithairwa ndi na maromba. Mwathani abutharime na abonekanire, ukathithia bubui. Ita na mbere kuthithia bwega, nawe Mwathani uria uturaga mwoyo agakutharima gukurukira kuthithia bwega. Agakutharima gukurukira kuthithia bwega. Anda mawega, anda nthiguru yonthe, anda kiri acore mawega, kinya bakuthithiria atia anda mawega, ukaanda uthuku. Uthuku ugaketha woru. Lakini oanda, Psalms 1 nio nkuthomete, andaigua umwe araigua akiuga, "Ikithomo gikwa akuthomete?" Ankwire nontu ni kirori nkwona ibo bakuria ni ariku akuthomete. Nkuthomete Saburi 1, na ndathoma Saburi 119. Murungu arobutharima, arobwirigira, arobuthithiria bwega, na akabuthithiria mantu amanene. Andombe nontu bwa kuthiria. Mumbi wa iguru na nthi, ingugucokeria nkatho. Riitwa riaku Mwathani rirokumwa, riitwa riaku rirokirua Jehova. Baba uria utikwiji Mwathani gukurukira kiugo kia narua reka akwone Mwathani. Baba, ndarombera baria bontegete Mwathani bete bakatharimike Ngai. Miturire yao ite ikagaruke Mwathani. Nja iria itirananairie Mwathani mawega jena meciaranirie Baba. Ndarombera kiugo kiria ndauga kiembe winene Ngai ya gwaka nkoro ciana baku Mwathani. Baba, mpumarite studio mbitite kiurune giaku Mwathani. Baba, reka ugantongeria unkinyie bwega Ngai. Na ningi baria bonthe bantegete Mwathani, bacoke batharimwe itharimo bia bitikorothira. Rema Baba, nombirire kiria nkatharima Jehova. Utabariki Mungu wa Israeli. Bariki watu wako Jehova Shama, ile chama ete. Watende makubwa Jehova Shama. Haleluya, haleluya Jehova. Ibwega Mwathani nontu nwagirite Ngai. Riitwa riaku rirokumwa Mwathani. Riitwa riaku rirokirua Jesu. Amen Jehova. Amen. Amen. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ibwega Mwathani. Amina. Amina, Jehova. Amina.